So who, if not President Trump, deserves the Nobel Peace Prize? I don't want to go into the history of some very strange decisions of the Nobel Peace Committee to award the prize for someone who didn't do anything at all. Yeah, ndithu kachikenanso tipatsanenso ma update akuluakulu misonkho ijayo matariffs ajawo osazaphweketsa amene ajawo anyetsa tikamati anyetsa ati mkhulupirire dola ndipo nkhondo imeneyi ikuoneka zoti yapangitsatu kuti kukhale jenga ndithu kumene kuku ndithu kuli ma phone calls, kumene kuku ndithu kuli ma meeting, kumene kuku ndithu kupangitsa kuti mpaka na ka organization kaja ka BRICS kaja kamene kachako kakhalenso mansi kenako kayambenso kukambiranaso kachikene kuti akuluakulu koma mene zililimu titani ngakhale pali chonchobe zinthuzi nzonena kuti be aliyese zamuphinja aliyese zamuthina bakhozi. Anyway, panali ndithu ma strategist ambiri komanso ochokeraso maiko osiyanasiyana amene especially amene apatsidwa ma tariffs misonkho ikuluikulu anabwera ndithu ndikuyikapo ndemanga pa nkhani zawo zokhuzana ndi ma tariffs misonkho kuchoka ku America. Komano zikuoneka zoti ineyo I have watched ndaonera wa ku India, strategist wa ku India komanso wa ku China, and these guys and as well as Russia. These guys kumaso wa Brazil ndi Venezuela. Anthu amene wawa ine nditapanga check nditaona bwinobwino ndikuyamba kuganiza kuti kuti anthu amene wachichitika njani pa nkhani yokhuzana ndi BRICS kumenyana ndi matariffs a Donald Trump. Okay, akuoneka zoti akukhangira kuphupha kuti ya ifeyo makuti koma anthu waso zikuoneka zoti individually akumapangaso negotiate ndi Trump. That means matariffs amene wawa iti anyetsa, like anyetsa, komabe still anthuwa pali chimene akukambirana. Komano apanga bwanji pamene pali ma sanctions komanso ma tariffs, anthuwa apanga bwanji, azitulutsa bwanji mwaokha. Nde I think iwowa angopanga ziona kuti it's fine, tiyeni tigonjerane and tikagonjerana kana kuti uone the way forward. Nde what happened exactly is Russia, Indian president, Prime Minister Modi anayankhula ndi Russia Putin pa phone nkhani zokhuzana ndi ku okay yekha wapanga post kuti takambirana nkhani yokhuzana ndi kupanga strengthen kukhwimitsa chani kukhwimitsa ubale wathu pakati pa ife komanso Russia. Cha number 2 amakambirana kwanena kuti tipanga bwanji pa matariffs misonkho imeneyi makamaka imene Trump waperekayi pakana 50%. That means kuti kufuna kugwesana economy kumeneko, right? Nde anakambirana zingapo ndiyebe still paliso kukambirana kwenaso kumene kwatsalaso kuti akambiranenso. Komano actually apo ampanga sapano za ngati za ma individuals chabwino. Ndi still so mpaka na Cyril Ramaphosa as well. Cyril Ramaphosa anayankhulanso ndi Vladimir Putin komanso kumuuzako pang'ono nkhani yokhuzana ndi matariffs amene iyeyo amugwera, komanso little bit kuyeseranso kumuuza kuti nkhondo ibwanji itakhala kuti mwina make yatsikako like yathako chifukwa chino kuti kumene koko kupangitsa kuti zinthu zisayende makamaka. Nde ku economy kumbali yakhoza ndi zachuma makamaka zivutirapo kwambiri komanso anthu zikuwavuta komanso uyu Chinese strategist pai anayankhula kuona kuti ma tariffs amene wawa misonkho imeneyi ndithu ikupweteka wina aliyense amene wapatsidwa, right?
Nde Trump akumapereka pa zifukwa zosiyanasiyana koma zifukwa zakezo zimakhala ziwiri. It's one, mupanga business ndi Russia. Two, kamena iniyo muli mu BRICS yo imene ikupangidwa pushed inayambitsidwa ndi Russia komanso China. Ndiyebe pamene iwo akupanga zimene zizi strategist wa ku Brazil wayankhula kuti though it's not easy, siza easy kwambiri, siza easy kuti pakana BRICS iyambe panopa kumenyana ndi dola. No, siza easy panopo yeye wayankhula choncho. Komabe still anthu akuoneka zoti sikuti they are bowing down kuti akuyelama kuti abasi pano iwowa ndithu pali chimene akuphika kusaliko aziphika afterwards kenako adzatulutsano chibomba chimene adzachiona kuti apapandera at least ifeyo tapulumuka like tupangano zathu. Koma pakadali panopa America ndimene especially dollar ndimene ikuoneka zoti at least ndi ndrama imene ili pamwamba, right? Ndi ndrama imene ili pamwamba. Dollar ikati chonchi ife maekonomi athu sabati chonchi. Dollar ikangoime yonchi pozoti choncho pang'ono. Ndi Trump watengerapo mwayi pa nkhani imeneyi ya dollar. Yeah. Ndiyebe anyway, that's it. Nde akambiranaso kuti ma individuals aliyesaso aziona kuti azipangana ibanje Trump yo zimene yankhula and koma still ku BRICS kutuluka china chakeso. Anyway, nde kumbali ina dziko la Armenia komanso Azerbaijan imene yakhala ikumenyana kwa zaka mwina 39, that's over 3 decades. Lakhala pansi Trump waliyanjanitsa akuti ndithu asayinana peace deal kuti kumeneku ndithu asazamenyanenso kukhale kuli mtendere. Nde mpakana mapresident yo anayamba kuyamikira Trump kuti Trump iweyo ndi munthu amene ukuona mtendere, umafuna mtendere, komanso tikupanga push kuti iweyo nthawi nake udzakhala tikupatsa Nobel Prize chikho choti iweyo ndithu basi Trump basi iweyo ndithu munthu wokonda mtendere. And Trump anazankha kuti okay chabwino ene zimene ndamva komano I'm not politicking it, like nkhani sio kuti ineyo ndikuchita zipanga da kupanga ndale daya sindupangira ndale zimene zozo sindupangira ndale zimene ndupangazi komano I just care about people's lives. People are dying in Russia, people are dying in Ukraine. Ndofuna zoti these killings must stop. Kuti kuphana kuthe iyeyo anayankhula choncho. Then inaenda amene nangofusafusa makamaka kuti iyeyo chabwino akuyenjenesa maiko angala amene wawo kuti zitale chikuvuta pati kusaithe kucha ku Gaza kucha chikuvuta ndi pati zikuvuta pati iyeyo ngatanga kwanise kuti afuna apereke mtendere kuti mtendere ndongokhala side imodzi basi. I don't know. Anyway, nde izo ndi zimene makamaka zilipo pakati pa Russia, China, India, Ukraine, America komanso side yaku Gaza kuti mtendere umene bwanji kwinako zikutheka koma kubwanji simukumuletsa. Fa pano pati tithana kuti ku Gaza kuja sikuti kuli nkhondo suti anthu akumenyana, anthu sakumenyana koma anthu akuphedwa. That's the reality, right? That's the reality. And anthu amene akuona kuti anapalamula chanchane October 7 umakuti kuti samaonekanso kuti ali kuti, right? Samaonekanso kuti ali kuti sinda amene sakuphedwa so yayi koma akuphedwa ndi ana azimayi maso anthu amene ali innocent. Anyway, issue imeneyo I think ndi imene imakhala kuvuta kwambiri komano ma struggles sanayambe October 7 anayamba 1948. Time imeneyo imene even ma journalists ambiri anthu ankhana ambiri aphedwa kwambiri ku Gaza.
Nde guys, thank you so much. Nkhani ndimeneyo ma-update tikupasani soni malaweni cameras. I can't say. I mean, a lot of people say no matter what I did, because I'm of a certain persuasion. No matter what I do, they won't give it, and I'm not politicking for it. I have a lot of people that are. I know. I mean, I read the same things as you do, but it would be a great honor, certainly. But I would never politic. I'm not doing it for that. I'm doing it because of I really, number one, I want to save lives. That's why I'm involved so much with Ukraine and Russia. It's saving lives of Russians and Ukrainians. It's not American lives now.